أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganay-paganayan sia na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala, sa ya tanu idsukur kanu Kadnan tanu na kapamakot tanu kanu kasimba tanu kanu Allahu Ta'ala. Ramadan na nia ba ulan-ulan na subla i kadakel a ngalan. Ka ikaisa den i nia ba na Ramadan. Ikadua inibedtu sa nia ba ulan-ulan na syahrul jihad. Ulan-ulan a kanjihad. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nia ba i kinambunua nin kanu Ghazwatu Badril Kubra na ulan-ulan a Ramadan. Sekitanu a manga Bangsamoro, na amaingka ya tanu mbitialan i kinanjihad sa iganat sa Espanyol na nakalabi 400 lagun den. Amaingka ya tanu mbitialan i kinanjihad sa iganat sa MNLF na naka-49 lagun. Amaingka ya tanu mbitialan i MILF na nakalabi 40 lagun bun. Sampay den saguna na di tanu pamun pakataw. Na ya makaidsa, enduken ka di tanu pedtaban, di tanu magaga intu semumbag, di tanu magaga semumpat. Ugaid na di tanu edsesenditaya sa maya sabap tanu di pakataban na sabap sa entain a taw. Sabap tanu di pakataban na sabap sa entain nin a manga mapulu. Ugaid na imbalingan tanu sa Qur'an, kagina ya nadtalu nu Allahu Ta'ala, "Fa'tabiru ya ulil albab," ipangibarat kanu manga taw a aden akal. Aden san sa Qur'an a tudtulan nu Allahu Ta'ala sa kinanjihad kanu timpu ni Musa alaihi salam. San sa ayatan na ika-23 ka ayat san sa Suratul Maidah. Sa ya pidtalu ni Musa kanu manga taw nin, tig nin, "Ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin." Manga taw ku, tig i Musa, na ludepan tanu den su manga taw, ludepan tanu den i nia ba a dalpa, endaw ba entu ba a dalpa a suti, nia ba sa Palestina. Ludepan tanu den, tig nin, kataballahu lakum, ka inipasad nu Allahu Ta'ala i pedtaban tanu. Di nu penggula, tig i Musa, i temalikug kaw, ka maaguy kaw. Kagina maaden tanu, tig i Musa, sa malugi tanu. Na ngin i inisumpat a manga taw ni Musa? Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Musa, aden anan manga taw subla i kangabagel nin. Subla i kangabagel nin na subla i kangasela nin i pegkagilek kanu Musa. Taman, Musa, sa di nengka ba namba makapaliu na di ka dumurek. Aden dua kataw ulama a tagapeda ni Musa. Sa segeda namba ayatan. Sa ya pidtalu na nia ba manga ulama na ludepan tanu den silan. Kagina kagilekan silan sa temiuba su Allahu Ta'ala amaingka di den silan malitiala. Na ngin i inisumpat iyan nia ba ulama, dua kataw tapir i Musa, na ya nin ngala na si Yusa enggu si Kaleb. Ya nilan inisumpat, maya Musa, taman sa taman, taman a di nengka ba namba pawan na di kami a benal murek. Ugaid na fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Amayka Musa ka pedtagel ka, na seka den i lurep. Purut ka i Karna nengka ba anan. Ka mamagagayan ka run pagkain, takumbang i mambuntalu. Guna su entu den ba i inisumpat nilan ki Musa ka di den silan malitiala. Mindua si Musa. Tig nin, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Karnan ku, da tig i Musa gadyugdyugan ku ya tebe ginawa ku ba niya enggu su suled. Karnan ku, ipitas ka nengka sa manga taw a niya manga munapik. Na ngin a iniresponse nu Karnan kanu entu ba a pidtalu ni Musa? Sabap sa satiman a suguan na Karnan na da nilan palitiai. Tig u Allahu Ta'ala sa ika-27 ka ayat, qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanah yatihuna fil ard wa la ta'sa alal qaumil fasiqin. Kagina ka man den ba Musa, tig u Allahu Ta'ala, da nilan den palitiai satiman a suguan ku, 40 lagun saguna, tig u Karnan, na di den silan makatabang. Yatihuna fil ard. Maanteng-anteng Musa silan sa liwawaw na lupa. Ilay nu a. Satiman a suguan nu Karnan na da nilan palitiai na 40 lagun i di nilan katabang. Lekitanu na kalabi 40 lagun den. Ngintu? Kagina mas pan i karakel a pedsupaken tanu kumin kanu manga taw ni Musa. Manga taw ni Musa na satiman bu i suguan na Karnan na da nilan palitiai. Tig u Karnan, di kanu tamaban sa 40 lagun. Lekitanu na kalabi 40 lagun. Ngin i sabap nin? Kagina ya marakel a suguan nu Karnan na di balitialan, ka ya marakel a suguan nu Karnan na pedsupaken sa apia katawan bun i mawag na penggulan bun na isa, ka ya nin tindeg na pila ginawa, tig nin, na manusia. Ikadua, initiyuba nu Karnan, yatihuna fil ard. Maanteng-anteng silan sa liwawaw na lupa. Da silan makatabang na anteng-anteng pan. Lekitanu niya nanggula na kalabi 40 lagun i da katabang na anteng-anteng tanu bun. Panun tu, Ustadz, ka naanteng-anteng tanu? Ikaisa na naanteng-anteng tanu siya kanu manga kamal tanu. Ka di tanu katawan, tabia makasapu, tabia entain den i pedtinitunan kanu manga kamal tanu. Ka ilay nu den i manga kamal tanu. Ka endu bu silan mailay kanu karakelan na taw na amaingka malegan i election. Ka u niya bu kinangalimud ba niya i malegan election na apia di silan invite na samiya. Dikena ya nilan ipendagang i kamal a Qur'an ka ya nilan ipendagang na kamal iyan. Na mapia pan a kamal amaingka pakatidtu, panun amaingka ya nengka kamal i tagkaw i pegkamalan na sakatagkaw ka pamenem a pegkamal. Ikadua, naanteng-anteng tanu sa manga ulama tanu, manga ustadz tanu. Panun tu, Ustadz, ka naanteng-anteng? Di tanu katawan entain sa manga ustadz tanu niya i tidtu a bagunutan tanu. Enduken? Aden ustadz tanu saguna siya sa madaris. Di den mamandu sa madrasa, di den mangusiyat, di den mangutba, di den mamandu sa madrasa kagina ini-payroll den antu sa eskwela. Ya malipes i kambitiala nin tig kanu kapedsuweldu. Papamandu ka sa madrasa ka di den mamandu kagina mambu di ta gapayu pakambebenala. Ka lu sa madrasa na ya bu ipapembayad sa wata na 50 bu sa selegon, matag pebintu na di bun pembayad. Pangetukan, bapa babu, da pan makabayad i wata, dsabai ka den ustadz. O na pedsabai bu man, ka u di bu dsabai na uget ka di pembayad. Pakambebenala mun. Ikadua, anteng-anteng tanu sa ustadz. Ka aden menem niya manga ustadz a ipe-payroll sa uman sa ulan. Hay, sakapait pan menem i niya ba. Pekineg ka i kapangusiyat. Ka amaingka gakineg a pe-payroll umbanan na langun na kapianan a pe-payroll na bamedtan a marupan bu pangenan na ulama. Sa nia den ba i mapia a kamal ka ped-support sa agama. Pira bu i ped-support, 2,000, 3,000 i pinakamasla. Panun i katika nengka un bamedta na mapia a kamal, inunta na bamedta nengka a kamal, nan sekanin i katakyuga. Nan sekanin i kategkaw. Nan sekanin i di kadsambayang. Nan sekanin i kapararengutan. Apia kapagabras a di nin katawan, ka pabar magabras, na kena nin lawas i bagabrasan, ka manuk a papembulangen pagabrasen nu pangkan du pakatawan. Panun i katika nengka un bamedta, busita benal kanu, busita ka bun a migkataw. Antu ba nia manga kamal antu saguna, na magegem pakatitu, kagina aden a adil a ustaz a bamadtug sekanin, aden a adil a ulama a bangentu sekanin, ka di makatika tayu sa bantang, kagagilkan sa matay, marupan-rupan ka, di ka man pegagilek su kapatay, ugaid a abungi ka bu, kagina ya mapia a taw, na u nataman ka i kabangabung nengka, minatay ka, jukul ka sa Kadenan, lu ka inimatayan sa kadtalu nengka sa bantang, ka aridipan ka inisigkil ka sa surga. Ikadua, na dikena man seka bu i matay, ka abegan a gitung sa kapatay nengka imatayan bun sian nu Allah Ta'ala. Lu bu bukun gagay mulia, ina nengka inimatayan aku ka kapedtalu ku sa bantang. Ikatelu a ustaz saguna. Aden man nia manga ustaz a ya nin bu katawan kapembudjud sa masgit. Sa kapait pamun ba nia ba. Bamagubay bun i manga masgit a pembudjuran. Na ya pan nia problema na kapembudjud saguna aden counterpart. Karena ipedtalu ka bun i niug. Panun pan ba i kataban tanu. Sa penggihad ka pedsambian i kamal nia tegko, dikena ka sa kategko ka pamenem a pedsambi. Ka da a Arab san a bagenggay sa masgit a tenga bu. Kapakumplituhan sa manga taw bagenggay. Ka entu ba pakapangeni ta kamiskinan taw. Panun pan i di taw kagamiskin, sa abeg a migkataw na pedtalimbutan nin kun su manga taw, dikena ya mauli makapatitu nin su manga taw, ka ya pan mauli na pegkuan nin a ipenegosyo nin su manga taw. Ngin i ikapat saguna ustaz? Mabun du bitiala tu, aden saguna manga ustaz a belimud sa manga aitam, manga yatim. Ib-request lu sa Saudi, funding inu pan i manga yatim. Ilay ka kena ku mai-funding. Aden antu na gkalasay su manga yatim. Ka aden antu na ya pan pembula-bula i ngali na wata na pedtugan nu sa yatim sa kapegkan. Ya pan masegur i wata na namba i endaw pegkua bantu sa pantirian u dikena pedtalimbutan nin su kunta na yatim. Ngin a di nengka makapinda? U seka i matay ka mayatim su wata nengka, kadtalimbutan su wata nengka na ngin i taman ka kapasang i manggiginawa. Na ngin i ikalima saguna ustaz? Aden man nia ustaz a patrol. Benge do na ni pegkandu i kaya mu manambay busita. Isa ba? Anteng-anteng taw saguna. Ngin i ikanem a ustaz? Aden man nia manga ustaz a ya nin bu katawan na kapedsek. Kapegkagi. Mauget a panun i kapegkagi a ib-recruiter. Entain a pegkagi san na sia ba i munut sa sekanian a marupan-rupan. Ka mapia i katugan nu lin, ilay nu rin saguna i kapegkagi, ka marayag i jamaa a pegkagi sa pakagkurban. Katawan nu i kurban, kurban ba nan na pedsumbali na taw a dikena pegkagi na ya nin ngala na kurban, ka amengka lu ka den sa Mina na dikena kurban, ka ya nin ngala na dam, papebpulugu ka, kagina rukun a kagkagi i makasumbali, makapapulugu su taw a migkagi. Na ngin i ikatelu a kapegkagi, ya marakel sa jamaa di pakagkurban, di pakapapulugu. Enduken? Mauget a panun i kapengganat a pinangubaya na seker. Di janur na ikurban. Belu sa Muzdalifah ka bamundut sa watu. Kapembantay kun da setan. Naumba seken ka ba nan i setan. Paningan ku temu garajangi ka sa watu, kaningan umba setan na mipapayag busitan. Ha? Na ilay nu rin ba saguna nia ka apia da sabut nin sa kagkagi na pedsek. Apia da den sabut nin sa agama ka, apia kabatia nin sa Quran na di mataw na bagamung den pedset, enduken, kagina negosyo. Apia su simba kanu Allahu Ta'ala na ipenegosyo nengka, na mulkan ka nu Allahu Ta'ala. Kauma na bu, ka ya nengka niat sa kapapagunut nengka sa manga taw, kapedset, ipapedtidtu nengka i marakel a taw, madelag man i seka makatika mapunut sa enggagapila pulu den, kagina sakataw a taw a di nengka makapatidtu, ginemastu sa gatusan ngibu, na di malengan sa dunya i kasela na dusa nengka a seka, amaingka da makatidtu su manga taw a pinakali. Na bu sa mina kapembantay sa setan. Da man setan sa. Kana agu iren, kana tau niya ni milyun i manga taw pembantay. Pero nan ba i setan, iya nika. Kanu ba setan a nan a mipapayag. Pedatanggunut paman setan. Ati no kabungan namun sa talikuran. Na mapasang a marina seka. Ka seka siya sa setan sa Pilipinas, sa pinananggit, kono sa Makkah setan. Na problema, bali anteng-anteng. Nia na ikapitu na anteng-anteng tanu saguna sa manga ustad. Di tanu katawan do tu bagunut. Endu langun na grupo saguna aden den ulama nin. Aden ulama na MNLF. Aden ulama na MILF. Aden ulama na Freedom. Aden ulama na ISIS. Apia endaw ka den san, di nengka katawan u entain a tidtu-tidtu penjihad, enduken, uman i isa na penggamit sa Quran enggu hadis. Ya nin nanggula na anteng-anteng tanu saguna, ka di tanu katawan u entain salkanin i tidtu-tidtu a penjihad. Tu ba na i saki aden tu paganay inisyu na kami si Ustad Jagir ba na Freedom. Na pide metu umur. Una na su pag-isa kami si Ustad Jagir ba na MNLF. Na pide metu umur. Na me si Ustad Jagir ba na ISIS, na pide metu umur. Ya na buti ku rin tayo na me si Jagir ba na pedsiagu. Di ku matarima. Yu kay sa dua na inidana ku niya me Ustad. Bantang kay kuma. Ngin be tidtu-tidtu grupo. Tig ku aden a grupo na kabagu. Na mengin. Tenga na founder, tig ku saki. Me minumba ka Ustad a grupo, tig ku uway. Na mengin. Tig ku 4 in 1. Tenga na 4 in 1. Sakataw mama, pat ka tu. Na mapangeni ku sa kapitan a ni maamung na gani a ba grupo. Kanu pagkarat itu Bangsamoro. Na kagina kana anteng-anteng tu den. Na ngin a mapia enggu lantaw. Ka di tu den makatawan entain a unutan tu sa manga ustad tanu niya. Ka niya ba i tidtu-tidtu na kaanteng-anteng salkitanu, uman i isa na penggamit sa dalil. Na ya makaisa, na MNLF ka, MILF ka, Freedom ka, u benal penjihad kanu, na ngin ka sekanu, sekanu bun i di mamagayun. Na ya nu nabiktima na marakel a taw. Ka ngintu ka u penjihad ka na matikan ka dakuri kaped nengka. Ngintu ka seka na matikan ka dakuri kaped nengka. Inunta na Quran, amaingka ilayn ta i Quran na masanayun tanu. Panun a niya ka di tu kasanayun, ka uman i isa na papembuat den sa dalil sa Quran, di nengka katawan, ka di ba niya kapamagayun u manga taw a mikataw, na dikena man sekanu i gabiktima, ka sekami ba niya i gabiktima, ka di nami katawan entain den i bagunutan nami kanu manga taw a mikakataw kanu. Na ngin a ni, kagina di tu den katawan saguna entain den ba i tidtu-tidtu a penjihad. Makin tanu mbalingan sa Quran. Panun i kambalingan tu, ngin a paganay suguan nu Kadnan, mangagi tu den sa agama. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Ipangenggat nu, tig u Allahu Ta'ala, i agama lu sa manga sakakayu. Su da'wa na lu sa sakakayu pakasangu. Niya ba i kayugar a kabagiseg a kabagagama. Kagina su da'wa a lu san na pakasangu sa Kristian, siya nakasangu sa wata na Bangsamoro. Pidtalu nu Kadnan pan wal mau'izatil hasanah. Baluy nu, tig u Kadnan, sa sekanu i ilingan sa mapia. Na ngin a nggula saguna, dikena sekitanu i inilingan ka sekitanu i nangiling. Sabap sa da sabut sa agama. Ngin a paganay-paganay a nakapangiling tanu. Ilay ka i babay na Kristian ka talikaraw. Ilay ka i babay na Bangsamoro ka talikaraw. Kara mu jabe sa manga babay ba ni saguna bu tendu. Na magan tu a di man. Pakayugat. Aden muna sa masa kanu si mambe bungan sa tendu. Sa kapay ta pamanamin tu ba. Na ni nama kay. Ilay ka i babay na Christian, katalikaraw. Ilay ka i babay na Bangsamoro, ka di katawan. Anteng-anteng ka entain a Muslima. Ka umengka ilen ta pan na aden antu ya pan mapia i babay na Christian. Ka babay na Christian na ilay ka i Ilocana, ka u migkatua na midtendung. Babay na Bangsamoro migkatua mimbanusua. Ngin namba bu kapembanusuan ka, ay, tig i ustadz, dalam pakatseku. Kona kaon ko Muslim o gipasi na dugde pen-display pan. Nia uso sa penginur, boleh pagkalingasa. Benar-benar ba, kamu mana-mana pasa ba, babay na pegkatua. Panabi a petami ka pegkatua ditu. Di kanata ko na sa pengkorna. Ikadua na kapanginto sa Christian. Ka da pen a ditu nia na pen a ina. Sekitu pedegli bagi ka gina pedagak entu agama. Ngin na ikadua bagi. Ikadua na kapangin tanu kadsambayang. Enduken, Christian na makaisa bu edsambayang sa uman pitu. Ya marakel sia ba makaisa bu sa uman pitu kan. Ya nia bu birayan a gay, ka akari Christian i kaina giamat. Sa kapait tu pamana birampa. Ngin na ikatelu na kapanginto. Taman sa segera baginto. Ngin na ikatelu a kainto, kaganduli. Kaganduli na Islam, masumbali ka sa kambing a u pegkurban ka. Da matun tu Christian a kurban, ka tig nengka na Muslim i nan. Ugaid a kaganduli na Christian, uman mauma i ragon a kinambatay lun, pembirthday, marakel pun i Bangsamoro a marupan-rupan a pembirthday pun. Namulekan su bagingan, sa ka namulekan ka pan a minili. Ikapat a kapanginto, kajelas-jelas a gay. Kajelas-jelas a gay na Islam, na amengka mauma i ika-9, ika-10 na Muharram, na puasa ka, ka namba i bagu a ragon nengka. Na da matun tu Christian a puasa sa ika-9, ika-10, ka tig nengka na Muslim i nan. Ugaid a amengka mauma i December 31, ya pakunutan papembetua buneg a nia Bangsamoro. Ngin a papembetua ka? Petapuyak i mayas. Seka i mimbaluy a mayas, seka apia su agama nengka na katapuyak nengka. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Entain i tu ndarajiran i supra manga tau ba ikuyu Allah Ta'ala. Na ngin na ikalima? Na miskin tu na benal ka apia ngala. Christian a mbata da matun ka ya nin ibedtu sa wata nin a babay si Amina, ka tig nin Muslim i nan. Ugaid a Muslima nia mbata den pu ya nin ibedtu si Birma. Usi tekar na benal. Taman sa segera banginto. Na ngin na ikanem a sia tu mana failure. Ilay nu i langun a madrasa atawa ilay nu i langun a mahad, ilay nu i langun a markaz, ilay nu i langun a tahfiz. Da matun ka wata na Christian a mangaji lu sa madrasa. Da matun tu wata na Christian a mangaji sa mahad. Da matun tu wata na Christian a mangaji sa Quran, ka tig nengka na Muslim i nan. Ka na manga ustadz i nan. Na ilay ka i Notre Dame, katawan den i kana pari, ya pun nakapenu na wata na Bangsamoro. Na ngin na resulta? Ya nin resulta u minatay su wata nin lu pinapapangagi sa Notre Dame na nan pan ba ka kinua nin si ustadz. Ustadz, seka bun den i mataw sa wata ku. Ngin den na karupan-rupan a lukes leka. Endu nengka bun ipapagarapa kanu ustadz. Minatay den na di den silan makasabuta. Inunta na kanu bibiag pan namtun ka pinapapangarap kanu manga tau na mulkan na Allah Ta'ala. Nia ba i nanggula tanu. Kagina ka maitu na ngin i mapia, magumbaya tanu. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Di gumbayan nu Kadnan i katamanan nu, taman sa di tanu pan magumbaya. Ya nin mana, magumbaya tanu den muna, entu pan ka umbayan tanu nu Allah Ta'ala. Ka ilay, apia ngin den i kapamikal tanu sa maya sa kanjihad tanu. Apia pan mapatuga tanu sa ngiawa, mapatuga tanu sa lugu, itagu tanu sa ginawa. Da man ka pegkataban tanu, enduken, kagina nia bun marakel salkitanu na da sabut nin sa agama, panun i kakamala agama, amengka ya marakel kanu penjihad i da sabut nin kanu agama. Ngin na ikamal ka sa di ka kataw? Ha? Ngin na ikamal ka u makatabang ka sa di ka mataw? Enduken, problema. Ilay nu ba ka marakel i manga commander tanu na simurinda. Marakel i kanu manga commander tanu a minamung den sa kapegkamala. Ka aden manga commander a miminggumayor den. Ugaid na namba na limu nu Kadenan ba i namba. Marakel i manga taw a mimawag kagina entu na simurinda, di kapapegkawaga, enduken, seka ba nan a commander, kinua nu Allahu Ta'ala kapakamal nengka, ngin i sabap nin, kagina endu nengka makandakwa, panun anan i buntal a kakamala i ibaninindeg nengka, ugaid aya marakel sa lekanin, na da mailay ngin a buntal a kamal anan a ibaninindeg nengka, ka su kamal a pedsambian nengka, guna ka nilan pakamala, na di bun besen ka ya pan mapia su kamal ilan kumin sa leka anan a kinamamag. Na ilay nu ba i kamalugutan i kinapinama sa framework. Na aden a manga Kristian a rinamali. Di kay mapasakup, di kay mapasakup. Kay okay ba sa GenSan. Na ya den ba pedtalun a manga Kristian a manga muklu a nia, pet mategel bun a pembumba. Na endaw i kadtalu nilan sa leka sa Muslim ka, mejiki kay nilan sa leka. Tu ku manga marupa-rupa. Ngintu ka su kadusan antu ya sia nin ipembete sa leka. Ngin i karakel a Muslim sa Mindanao, Pilipinas, 10 ka milyun. Na ngin i kena ku ni 10 ka milyun ba nan ka u benal i pedtalun nu ba nan a pabubumba. Ngin i mapia sa Pilipinas sa 10 ka milyun a pembumba. Ugaid a Peru ku nin a manga taw i pendalilan teka. Ya pun marakel i pedinitunan. Ugaid a marakel i pedinitunan, mas marakel i untang. Katawan iran sabut i agama, di pamangadi. Na namba i manga taw na untang. Na ilay nu, guna pebpirma i framework ka rinamali. Uy, di kay mapasakup sa Bangsamoro. Marakel menem i Bangsamoro na lipunget. Entain kanu di papedsakup? Kami inged. Di man di ta malipunget ka Bangsamoro. Enduken? Di ta sia gapalaw sa di silan mapasakup. Enduken? Da pakadsandak tanu a kamal a Muslim a mapia i kinakamal. Ka u ilayn ta na silan pan i mapia i kakamal i. Enduken? Amaingka si Kristian ka nakakamal, telu lagun bun a migkapia su dalpa. Enduken? Naka-implement su project Bangsamoro Tabia Makasapulu Tabia, pedsambi-sambi den, ugaid a entu ba i pamilya nin. Sekanin den a kamal, mapupusita na isambi nin pun i kaluma nin, isambi nin pun i wata nin, isambi nin pun i entain a pagali nin, ugaid a ilay ka, kasanden sa kinadsambi-sambi nilan, na entu bun i buntal a dalpa nin, ka kanu timpu nilan pan, sampay den sa endaw den san a nauma nilan na maitu bun ba i buntal a dalpa nin. Entu ba, da pakadsandak u taw sa entain i saguna i Bangsamoro mapia i kinakamal. Na entu ba su Allahu Ta'ala na ya nin inggay endaw i makagkapia. Kadsukur tanu sa Kadenan ka di pakataban i Qur'an enggu hadis. Ka u makataban sa namag, makataban sa namisendaw, ya makakamal na Qur'an enggu hadis, ya marakel saguna sa kamal tanu a rakel mali. Enduken? Kagina taneg ku na pebputukan na lima. Na nadtalu ku sa lekanu a iganat den sa mayor, taman sa gobernor, ipaguyut i lima. Ngin a gobernor? Sindiyo ri bagija. Ha? Kagina naputukan, kagina tegko benal. Ya marakel a taw na bilanggu. Enduken? Kagina di mataw edsambayang. Di ba mataw edsambayang. Na entu ba na nia bun ba i makapanggat ku sa tidtu-tidtu. Kadsambayang. Kagina nia bun ba i kakua tanu sa kahanda tanu na amaingka mamagayun tanu den sa kadsambayang. Ha, tanu rin. Ka ya nu kaya niyu ni kawagib a kadsambayang a u di ka makagaga edsambayang a seka i sambayangan. Katawan i kadsambayang ba nia? Upama ka nia rin su minatay. Saki a imam. Na yu aku tampal sa ulu amaingka ya minatay na mama. Enduken intu, ustadz? Kagina apia di katawan na makmum ku ya besen minatay na mama. Sabap bu kanu pimbuntal ku, natawan nilan i mama i minatay, mapamali nilan su dua, a dua para kanu mama. Amaingka babay i minatay na patidu ka. Kagina endu katawan na makmum ku ya besen minatay na babay, mapamali su dua, a dua intu a para kanu babay. Ya nin maana, amaingka mama na yu ka tampal sa ulu amaingka sambayangan, amaingka babay na patidu ka, amaingka bakla na kuwag-kuwagi nu ka di kataw a patidu ka. Di kataw a patidu ka. Antu na mapakay daw dakurakan. Ay, buset nia. Kagina nu na kitab a. Ka amaingka mama yu ka sa ulu, amaingka babay na yu ka sa luk. Ka panun den i bakla? Endu dindagan. Yan, pakira kuwag-kuwagan. Baso. Ha? Nabali. Nia bun den pinakamapia saguna na embalingan tanu sa Qur'an enggu hadis. Embalinganan tanu mangagi su Qur'an tanu, kagina amengka ilen tanu saguna su manga ulama tanu, na ya madakel saguna na antang-antang tanu kanu manga ulama tanu. Enduken, aden pan menem ba nia manga ustadz a ya nilan bu galebekan na kapapagkunti silan bu sa kanu Qur'an. Di ba? Batia ka sa Qur'an enggu hadis, ka di nengka matun ipagkunti si Qur'an. Ugaid a ipapegkiadan sa Qur'an, pembatian ka endu nengka manggula endu kasuguan. Na entu ba na tig u Nabi, ya ku ipagkagilek, tig u Nabi, kanu manga ummat ku na sakutu a manot. Rasulullah, ngin a kasakutu a manot? Tig u Nabi, ar-riya'u was-sum'ah. Kapapamagilay-ilay kanu galebekan sa idsandag, enggu kapapakineg-kineg kanu suara asal ka mapabetang madakel. Na ilay nu ba i kapangagi sa Qur'an. Ka dikena ya kahanda sa nan i ikhlas. Ka ya bu san kahanda na ikhlas a benal ka ipakapahurup. Kagina endu sekanin i pakataban. Na ngin a resulta? Sabap mambu sa da kaikhlas, aden bun manga taw pababatia sa Qur'an, apia su kabamitugay na yumukaw ba silan ka mangagi pan silan sa Qur'an. Na panun pan ba? Na entu ba na tig u Nabi, rubba qari'il Qur'ana wal Qur'anu yal'anuh. Ngin den a kadakel a pembatia sa Qur'an, su Qur'an bun ba antu i pemulka kanu taw pembatia. Ka kasabutan mu i maana na Qur'an a di nengka manggula sa ikunti sangka. Ka dikena ya kahanda sa Qur'an i pegbasan. Dikena ya kahanda sa suara nengka i pegbasan. Ugaid na ngin a, kagina ya madakel saguna, apia su manga ustadz, penggalebek den silan sa riya, penggalebek den sa sum'ah. Ka sia ka bu ilay sa kabangusiat, ilay nu den saguna i kabangusiat u manga ulama, bagu bangusiat i isa, pedtalun pan endaw naka-graduate, pedtalun pan ngin i takhassus, ngin i kapantian nengka sa kapedtalu ba nan sa napasad nengka, dikena di mampakangguna sa madakel a taw i kasia na napasad nengka kanu agama. Entu ba saki a ustadz, isulat nengka i background. Tig ku ilay nu endaw i talikuran ku, kena ambe background. Na aden man a problema nia. Nia pakapangusiat na si kuana, ayu naka-graduate sa kuana. Ya nin takhassus sa kuana, ya nin resulta na nabuneg. Telu ngka i pedsandag a napasad. Katawan i kapangagi, da taman a kapangagi. Idsan ku nilan, ustadz, endaw ka naka-graduate? Tig ku da aku naka-graduate. Enduken? Sakali pan paka-graduate i taw na amengka mamagidsan tanu den sa uniform, ka ya tanu den banggayan na su punung tanu na nan pan ba ka naka-graduate. Sakali pagkatawan, sakali pan pebpintu i taw. Kapebpintu sa dunya na temporary. Sakali pan pebpintu su taw, na amengka natampuyan den kanu kubur nin na nan pan ba ka mipintu den sa tidtu-tidtu a kinapintu. Sakali pagkatawan i pakapas, kauma taw sa gay a mauli, ka entain i nakasurga, na entu ba i nakapas, entain i da makasurga, na pira ginawa da ka makapas kanu kinates nengka san sa liwawaw na dunya. Pedtalun san, nia ba i na-graduate-an, ina minatay ka. Na nia ba i problema tanu. Kagina saguna, na ilay nu pan, ka apia nia ba i lekitanu nia, nia ku den pedtalun na sekami den man a migkakataw. Enduken, ilay nu saguna tabia makasapu tabia. Dikena ya kahanda saguna i pegkataw su manga taw. Dikena ya kahanda i papedsabuten saguna su manga taw. Ugaid a ya kahanda papedsabutan kanu manga taw i sekanin a migkataw. Ngin i sabap nin? Entu ba aden bun manga taw a mapia i kapendakwa nin, aden antu na bagumbangan sa tila, banila-tilan entu ba a taw, ya san makaidsa, panun i kapegkatikan ka banila-tila, sa di man pakaiseg su dakwa amengka natilan ka iped nengka bun a manga taw a pendakwa. Karena entu panila-tila. Medi nu bagimbait ka membro na ped i namba. Di nu mapagkutba ka membro na ped i. Ya san makaidsa. Upama ka gagaban ka su kapendakwa nu ped nengka na ngintu pakaiseg su dakwa. Ikadua, na ngintu kapendatan ka inunta na di, su gagaga nin na di nengka gagaga. U kandatan ka su ped nengka na ngintu gagaga nengka su gagaga nin. Ya pan sia problema. Aden antu na di pakapas i dakwa. Kagina ya dikena ya pedtitigian saguna i mapia i kapasabut kanu taw. Ka ya pedtitigian saguna na panun i kasabut a taw sa saki a migkataw. Ka entu pan man, ka apia Maguindanaon i pendakwa, Maguindanaon i pendakwan, na entu pan ka mag-Inglis pun, problema den ba namba a taw pendakwa. Endu pembatia ka i Suratu Ibrahim. Ay, pidtalu nu Kadnan sa ikapat ka ayat sa Suratu Ibrahim. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumih. Da man, tig u Kadnan, sinugu ku kanu manga sinugu ku ya tabia endu i basa na manga tau nin, ka endu silan makadsabuta. U na nia sa lekitanu, Magindanaon sa Magindanaon, enduken ka bag-Inglis ka, dikena ya kahanda i pegkatau i tau, ugaid a ya kahanda papedsabutan sa tau i sekanin na back to back i kabuneg. U ya bu kahanda i papedsabutan i tau. Bag-Inglis ka, dua-dua pakasabut silan langun a lambet. Na i Magindanaon tu run man kanu tau pakadsabuta. U di ka pan makasabut sa Magindanaon a pegkengkar ka. Dikena ka Magindanaon besen. Ha? Na nia ba i problema tu saguna, satiman pan a ayatan, satiman pan a ayatan ka Suratu Ibrahim, ikapat ka ayat, pedsupaken den nu manga tau a pendakwah, panun pan i kasabut a marakel a tau, amaika ya nengka kapembitiala dikena nian basa. Sa Allahu Ta'ala na da sinugun. Ya tabia endu i basa na tau. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, lu sinugu sa Arab, kagina basa na Arab bun sekanin. Si Musa alaihi salam, lu sinugu sa manga Israel, pinambuat si Musa, kagina Israel bun sekanin. Na ilay nu ba, ka entu ba ya mapia kambitiala sa agama, pakasabut i marakel a tau, di ka pebbalin i basa nengka ka endu i basa na marakel a tau na entu man i basa. Na nia ba i problema tanu. Na ilay nu ba, ka nia na nia ku ipegkagilek sia na sambian tanu nu Allahu Ta'ala. Sambian tanu pan entu pan ka makamat. Ka ya tanu itagu sa ginawa, na apia mangingana i kapaidu nin i tau, asal di nin tuanan, insya Allah makakua ba entu ba sa kalimutan. Ka sekitanu pan i di pakatapan. Subla i karakel tanu. Apia su pikil, apia si Musa. Da kaped i Musa, enduken ka pinatawan nu Allahu Ta'ala si Musa? Katawan nu si Musa, si Kose. Ha. Kinambata kani Musa i papagena. Ka guna den a penggelamen i Hinna. Katawan nu i ina ni Musa si Hinna. Guna den a penggelamen i Hinna i tian nin sa lemiul. Na ya sa mana order i Firaun, ka aden babagamat. Aden Firaun wata ambatan antu ba i makageba sa kamal nengka. Na tig i Firaun, makin bunun i wata. Endu i babay a wata, patuan sa kaut, kabaguayan. Amaika babay, amaika mama, amaika babay kuan. Na amay Firaun da masama, na tig i Firaun di, ka sa lagun saguna mangimatay sa wata babay. Wata mama. Lu sa temundug antu a lagun, palibrin den menem. Ha, paitus. Ngin pan ka penggelamen i Hinna i kagingay nin na lu natabu sa kanu kapagimatay sa wata mama. Na linemu si Hinna mamagay sa payaw. Ka lu nin ba inimbata. Ka tig nin apia nian matun den si Musa nia, apia tig nin matun den i nia wata ku, asal tig nin na di ku mekay, matay i Firaun. Guna den a pembata. Da Islam sa namba. Ipeprogram u Kadnan sa pakembalingan su Islam. Pinutu si Hinna, inidiken sa kuan ka inanur. Na si Firaun mambu natabu a benal i rihla, pembeach. Enduken, ustad, haram i kapembeach? Da pan man pidtalu ku. Timpu tu saguna haram pan i kapembeach a nia. Ka dikena man nia kaped-celebrate sa Eidil Adha i lu kapebpaigu. Mapakay bun a paigu telu sa lagat ugaid a mama langun. Na nia problema sa lekitanu na haram i kaped-celebrate tanu. Enduken? Belu i pedsimul i babay enggu mama. Pedsenabaya, sayang a benal ka di aku pakamu. Na di silan pedsambayang. Pila timan a waktu? Ka amay sunnat. Uway, sunnat. Amaika masugat, u di ka masugat a pedjumat ka. Basul. Ilay nu ba problema nia. Berhenti Isya sa bagedan kabelu nin. Da edsambayang sa duhur, da edsambayang sa asar, taman sa magrib, ngin i pinggula, pedsengel i pedsengel, pendayangutan i pendayangutan, su manga babay na pegkaro. Ka aden man a manga babay, manipis den a benal i panggaan. Aden man a manga babay, magaget den i pangga, guna nin ipebpaigu na isegan i kinadeket nin. Ka aden man a pangga na manga babay spaghetti. Pataas a pababa, a pabuneg a pababa, parupa. Baber na guna. Ha? Ka entu ba nadtalu ku, paganay a manga babay, kayan. Amaika ya nian mapantalun i tinapia. Makaya ka tinapia. Ya nian pagkatika, pempantalun i na kisi, apia tinapia na di nian matika. Saguna babay, tabia makasapu, tabia pedtiaba mun pegkisi. Kagina inituturi. Tig nin, apia mimbangga na 15. Basura. Nia ba i problema antu nia. Na kagina ka maitu, na ngin den i pinakamapia a enggulan tanu? Katawan nu si Musa, guna i baganur den pembitsa si Firaun. Na katawan nu ngin i karakel na bunu na sabut a wata ka ibanganur den i wata san tubaw. Na ya karakel na bunu nia na abi tupur. Guna masandang i Firaun, ya den menem tig nin sabut pan antu. Guna pedsabutan, inikir ian. Guna nian pembukat i me Firaun wata mama, tig i Firaun bunu nu. Ilay nu i kapia na babay a, ka nakasing si Asia. Ka tig nin, Firaun, di ka pembunua ka kuan ta a wata ta. Tig nin, Asia, endaw ka pasusun, saki na ka magingay. Tig nin, saki bu mataw Firaun, Asia, di ka tig nin pembunua, ka ya ku ibedtu na si Musa. Ilay nu i kapia nin. Na ngin i pinggula, tig i Hinna, endaw su manga babay a panukayan. Ka saguna na pasusun i wata nami nia si Musa. Ka entain nin san i susuan nin, na libre ren sekanin sa walay. Libre sa kapegkan su kaya nami pan. Guna man malimud i manga babay nia a panukayan a papedsusu. Na uman kemua, kuan nin si Musa, ginti su wata ka di sumusu. Tig i Firaun, matay i wata tanu. Ka da pedsusuan sa labi 300 a babay. Na mapia pan intu ka banukayan a manga babay papedsusu sa wata. Saguna lu ka sa taw ka banukayan bun a babay, ugaid matua i pedsusu. Babay. Na giseg i timpu antu saguna. Na ngin pan ka aren a kadtalu sa tig ian, Asia, aren san i babay a magingay, pwede niyu katawan ngintu na urus guna i wata nin. Na penggatas ba intu ba, tig i Asia, pasianu kun ba. Kagina inilham u Karnan den kani Hinna i idtug nin den su wata ka imbalingan ku bu, tig u Hinna, tig u Allahu Ta'ala, Hinna, sa leka. Guna na makalu si Hinna, na peggeges sekanin. Mekena ka magingay. Nia nakasumpat i Hinna na naurus. Na mainga kun ba kagina aren gatas a pasusu kay wata nin. Guna meni Hinna, nakilala sa tig nin nia den ba su wata ku a si Musa. Guna pegkuya ni Hinna, paganay lun nin papedsusun kanu biwang, na di sumusu su Musa, galilu i ginawa ni Hinna, ka tig nin ngin ka di ka pedsusu, guna nin pembalik wata, lu nin pinasusu sa kawanan, na entu pan ba ka sinumusu si Musa, na ya nadtalu ni Hinna sia ki Firaun, embalayan nami seka, ka kuan nami seka a katulung nami, a pedsukayan ka, libre ka sa kakan, libre ka sa katulung, asal tugan ka su wata nami. Ngin i nakua sa tutulan, manaut pan si Musa na ilayan den sa mapia a wata. Pasusun sa biwang na di sumusu. Lu bu sumusu sa kawanan. Enduken, kagina sunnat lu i sa kawanan, ikadua na su biwang antu na banukayan. Apia entain den i manga taw a pakasusu. Na lu bu sekanin sumusu sa kawanan. Si Musa, wata pun na ilayan den sa kawanan. Matuar ni saguna menem a nia i magagawa nin pun i wata nin. Iya, kaya ku mapasusu sa kite mu. Mapia pan si Musa ka kawanan bu, si ama biwang ku na keto sumba. Bali sia bu taman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.